Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi igamsunga thilsoh ho neocha update hin bol kit u hitin. Igamsung uva thilsoh umdan ho hi masanga patna ina vetna ahile, inam sung u eiho le eiho sung jenga jong hi Kuki suhkeh ding go a tohgon nei jing jong hi kium ahin. Hijeh a chu tuchan geiya Kuki hoitah a poma, Kuki movement a panla jouse hoitah a ichih thei diu, ilungthim u hoitah a, lunggel neitah a na itoh diuvin avelin kanam mite ho kahin temin. Tunia jong chu Kuki News, Kuki channel langa chu, Kuki ihi ihilou ikihet nom uva ahile, a tester tile hen, a test bolna. Adan chu, Kuki nahi nahilou nakitest nom a, a test chu, hoilai pena Kuki kahi kahilou kihethei ham ti hi ihet nom uva ahile, Imphal a galut leu chun, Imphal khu Kukite a dinga Kuki ihi ihilou a testna khat ahin. Nadamlou tengle ultrasound naga kilah le hospital a test naga kibol tobanga chu tunia jong hi inam sunga damlou ho hin ahithei ahile, Imphal a test gabol dingin kahin chelin ahi. Ajeh chu Kuki hichan geiya genthei ihin thoh uva, Meitei le Kuki akiboi e kitina kah a, eisunga hatmona ding ahiloule kisuhmona dinga tohgon nei hi kihung um jing ahin. Hiche bana chu inam sung uva jong hi masanga patna kana sei ahin, Kuki chate hi pil u hitin, inatohna ho ahiloule ivaihopna hova hi ahithei chana social media a hi thal ahilou ahile ipanmun ho, iumna mun ho, hiche ho hi social media a solou ding ahi tia kisei ahile, mi khenkhat hi athangtom ihiu ham ahilou ahile ipi igel u ham, hichea hi kisona na jong hi tampi ihung um uvin. Hiche chungchang ho hi houlimna hin nei u hitin, ichan geiya gentheina itoh u ham, ahiloule Meitei hon ha kisel a kisel vang uvin, tunia jong hi NIA in ahin mandoh thotho ve ti ho jong chu mu ahin, Kuki chate sunga boina ho hi ivet tengle hahsa ahin. Tua jong hi gave leu chun masanga Meitei le Kuki nasatah a ihung kiboi lai uva, Kuki chanu, tah chanu khat melsetah a kithatna, kisuse a, akisuhset jouva aji acha nei tasa khat numei deilou bola ina bolpeh uva, ina halpeh uva, hita chu a in pumpum a ihalpeh uva, melsetah a ina thapeh u chu, tunia hi NIA in mi ni hiche case toh kimatna hi mi ni amandoh uve ti hi mu ahin. Hiche jong hi adih ham adihlou ham vang akihepoi, ahinla NIA in investigation abol dungjuiya, amahon kholna anei dungjui uva chu Jiri langa, Jiribam langa eimi numei khat melsetah a kibolna chunga hi mi ni ana mandoh uve ti jong chu mu ahin. Hichea mi ni ana matdoh u ahiloule Kuki tah chanu Zosangkim Hmar, ama ana ki-eng bola, ana kithana chunga hi NIA in janhi a thusoh ahin bolna a chu ahile, mi ni akimandoh in, khat hi ahile UNLF ahin, khat hi KYKL ho ahi ti ahin. Hiche KYKL ho hi athengtah a sei dinga, KYKL hihen, UNLF hihen, hiche ho hi amahon gamtum adel u ahin. Gamtum del a, thingnoi, ineo a patna ana um ahitai, hiche ho group ho hi. Ineo a patna Meitei ho hin India a patna pampot ding ti ham, ahiloule India a kona separate hi dinga hi kiphinna ana nei uva. Amaho hin ineo lai uva patna hiche tobang movement hi ana nei u ahin, ahinla tuni chan geiya inchi khat jong kichon nailou ahin. Hiche ipi jeh ham tile, amaho jong group chom chom a kikhen u hi chu. Group chom chom a kikhen uva, akilungtoh theilou jeh uva, A thingnoi ho jong hi amaho government mama in amat uva ahilouleh amaho government le amaho thingnoi ho ahitah chu kikaptona hi aum jing jeh a, tunia amaho jong hi machal theilou ahin, ahinla tunia iga seinom pen u chu ahile, inam sung uva golhang ho, inam a dinga pan nalah nau mipin akimamo poi. Hijeh a chu ipanlahna ho hi mipi mu ding le social media a thethan ti ho hi boldau hitin, hoitah a pan la leu hen chunglanga eivelha jinga, min eimu le eimu lou angaipoi, ahinla i Pathen in ithilbol phatna le ithilbol setna ho hi aboncha amusoh kei ahin, tunia Meitei hon jong hiche tobang thil ana bol lai uva chu tunia hi NIA ten iman inte ti jong hi ana gelphah lou maithei u ahi. Hijeh a chu kichepna changa ana nei uva, melsetah a tah chanu, Kuki chanu khat melsetah a ina bolpeh u ahin, ahinla chunglanga Pathen in ijakai hi avetsoh kei ahin, hijeh a chu thil ijakai hi ichunga thu ahung kitan ding ni hi um ahi ti pa hi eihon jong ihet u angaiyin, hichea kona hi ikichih thei u angaiyin, tua jong hi gal aboi tapoi ti hih uvin, NIA te phat chenga function jing ahin, amahon jong ivet lhih jing u ahin, koi koi hin ipi abol am ti hi, Kuki lang hihen, Meitei lang hijongle hoitah hi ivet lhah jing u ahin, hijeh a chu chingthei tah a hinkho iman u angai ti jong hi mu ahin, tunia da umtah a ina bolpeh u, melsetah a ina bolpeh u Nu Zosangkim kithana chunga justice mudan a i um u jong hi ikipah behseh diu ahipoi. Ajeh chu hichea thatte chu ahi, ahilou kihechen lou ahi. Ahinla aginmo jeh uva hiche thana chu toh kimatna tia hi amat meimei u ahin, hiche jong hi amaho policy ahi ding jong hi seithei hilou ahi. Tunia eiho chunga hitia hi ahin bol uva ahile phat khat le amaho kithana chunga hi eiho ihin engbol diu ham ti pa jong hi igel u ngai ahi. Hijeh a chu ache chu ache ahitan, ahinla masanga dinga hi chingthei tah a hinkho iman diu hi kadeisah in ahi. Hichea jong hi gave leu chun Manipur district sunga hi thingnoi ho aphat chenga kiman ahin, hiche amat ho jong hi amahon custody a koi u hinam, jail a koi u hinam, itobang tohgon anei u ham ti jong kihelou ahi. Pi a kiseina a chu PLA, KCP, KYKL, PREPAK, UNLF, hiche ho hi thal toh kiman in hiti khat ti khuti aphat chenga hi aso u ahi. Ahinla hiche ho jouse hi national media ho jou lhepna dinga abol u ham ti jong hi kisei theilou ahi. Hijeh a chu amahon anop nop, anal nal u kisei tauvinte. Ahinla tunia vang hi Kuki chate ichih thei u angaiyin, Kuki government iphu angai. Hiche iphu lou uva ahile eiho Kuki sunga jong hi Kuki sukeh a, Kuki suhatmo dinga tohgon nei jing jong hi kiumda lou ahi ti pa hi ihet them u ngai ahi kanam mite ho. Meitei news ho a chu ivetna hile, tunia ama kiman in, tunia hichepa kiman in, tunia thingnoi hijat kithat in, adih ham adihlou ham kihelou ahi. Ahinla amahon atup u le adoi pen u chu ahile, hiche tobanga news thethanga, hiche news ho chu Indian media ho vetsah a, national media ho hi vetsah a, hiche dungjuia chu Manipur gamsunga hi development ahung um tan, aban le peace ahung um tan, hichea hi i ati le sum akiloilut kit thei dem ti pa hi tohgon nei jong hi ahiu. Hijeh a chu government tu le tu a hi president rule um ahin, government hoitah jong umlou ahin, ahinla akivaipoh dan u hi CM pa jong hita chu terminate kibol jong hilou, CM tha aum masang sea aman vai apoh ding ti ahin. Tua hi asei kit uva ahile a CM pa maman vai ahop kit ding dan a hi thu kija kit ahitan. Hijeh a chu politics a mi kichepna ho hi eihon jong aphalang lang hi i kicopy uva, min iti movement anei ham, ahilouleh iti kichem u ham ti pa hi, aphalang pa hi i kivetdoh uva, hiche jong hi eihon jong i bol phat uva hi. Ahinla eiho hi kitah beubou, kingol leulou ti ding ham khat na hi i um uvin. Tuni a hi, i nam sunga thal agin lou va ahile, thipchan a kium jeng. Ahinla, a thil thum, a thil doi chu eiho ahiuvin. Meitei hon tuni a hi, imacha Manipur gam a hi, kilometer 1 keh beng katin ahilou le, hichi bol beng katin ti hi umlou ahi. Ahinla eiho hin Manipur a hi keh ning kiso ding i dei u ahitan. Ajeh chu Meitei chen a Kuki kacheng thei tapouvin, Meitei ho jong Kuki gam a cheng thei tapouvin, ka government u jong achom hiding ahitai tia Separation Day i man u ahin. Ahinla tuni a Separation Day i man pau hi, i man dih u hinam? I sei maimai u ham ahilou le, separate administration ahilou le, Separation Day tia i man ho hi, eiho le eiho kijou lhepna dinga na i toh u ham? Tuni a hi Meitei hon nasatah a i nuisat u ahitai. Separation Day i tiuvin. I MLA ho la ki separate poi, i Manipur Police ho la, Kukiland a jong Manipur Police aum jingin, ijakai hi kijop mat soh kei nalai ahi. Ahile hoiche lai chu Separation Day ham? Civil mi atum tum a i chen bou hi separation ahin, adang cheng vang hi abona kimat soh kei nalai. Ahivanga, genthei tah a i gam i nam i hin huhgotna, sum le pai i hin hol teng le Meitei a kona sum le pai cheng khat kithopina jong umlou ahi. Tu chunga athi ho bang chu i gah vetna hile, Meitei athi ahile, state government hihen, center government hihen, sum apeh u le lhung chet chet ahi. A inkote kipe chet chet ahi. Ahinla tu chunga eiho Kuki chate athi ho, alungman hijat, hijat, hijat tia kisei ho chun i mu soh kei u hinam? Kimu lou ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile tua hi Kuki chate i khahdoh uva, eiho government hoitah a kisem phat u ahitai ti hi kaseidoh nomin, i het nom uva hiche detail tah a kaseina jong chu i het nom uva ahile Kuki channel langa chu ana lut leu chun Kuki channel langa chu sao deu tah a, hoitah a, detail tah a kahin seidohna jong um ahin. Ahile tunia Kuki nam sunga eisuboi go, eisukhen go teitei ho hi gah ve leu chun tunia jong, hiche ve leu chun Ukhrul Time ahin. Ukhrul Time kiti hi Tangkhul ho news ahin, Milong ho news ahin. Hiche Milong ho hin tunia media ho a asona ho chu gah ve kit leu chun Village Volunteer Eastern Zone ho hin tua hi Kuki Zo ho, village volunteer ho toh kakijopmatna aumpoi tia hi ina sopeh kit u ahin. Ahinla hiche thudih lou ahi bou, hiche fake hi bou chu. Hiche ajou jou agen, asei u hi chu. Hijeh a chu i kichih thei u angai, i nam sung uva hi suhset ding tohgon nei jing hi um ahi. Tua jong hi amaho hin tohgon khat anei u chu, festival khat anei u, Shirui Lily ti, festival khat anei u. Hiche na a jong khu, state transportation lhaisah ding agot u chu. Manipur State Transportation, bus masanga Kangpokpi a hung lhai jeh a, nasatah in aboi pen u chu tua hi Ukhrul langa lutsah got tei ding hi tohgon anei u chu. Hiche hi kihoutoh u hi chu. Hiche na chunga jong hi alut nom le lut tante ahinla Meitei ahung jao kha a, boina atoh ahile, keihon mo kakipoh lou diu ahi ti pa hi i phondoh u ngai chu. Amahon thuphon ahin neinauva chu ipi sei uvam? Tu chunga hichea festival a hi, state transportation hiche hung ding ahin, hiche number hung ding ahin, hichea hi koimachan boina asem thei lou ding ahi ti ahin. Ahinla, a state transportation chu che hen, ahinla, Meitei in kagamsung ahin chotlut ngeingei ahile, keihon jong mo kapoh lou diu ahi ti pa hi i seipeh u ngai chu. Hitia hi lethuhna chetchet i nei lou uva ahile, amahon propaganda jat chom chom, hitia hi Kuki chate suhminsetna ding, khendanna ding, suhtelna dinga tohgon anei jing pau hi ngam tahtah a i donbut lou uva ahile boi ding ahi ti pa hi kaseidoh nom in, hiche langa i gah ve leu chun, hichea Village Volunteer Eastern Zone lang hon jong clarification hilchetna ahin bol u ahin. Hichea hilchetna ahin bolnauva chu ahile, keihon hiche tobang thu kasei kha pouve. Keiho hi Kuki Zo community toh kigop kahiuve, kimat kahiuve. Hitia hi thudihlou tampi hi ana spread ji hih uvin, ti a jong hi misinformation bol ho hi itiham khat a hung kihetdoh ahile nom nasah lou diu ahi ti chan gei a hi, hichea hi thuseina anei u ahi chu. Hitia hi Kuki ihina chunga akichatna khat u aum jeh a chu amahon jong hiche langa suhkehna ding teitei tohgon jong anei u jong hi maithei ahin, ahinla tunia hi Kuki chate eiho jong hangsan tah a hiche tobanga thusoh ho ibol uva, hiche tobanga donbutna inei chetchet lou uva ahile inam sung u hi min imusit ding, imu neo ding ahi ti hi kaseidoh nomin, masanga pat a amaho toh ikiboi ding hi ideilou jeh uva, gal ni nei ding inop lou jeh uva, idip idip uva ahile kikhohsah deudeu ahitan. Hijeh a chu tunia hi amaho jong ha kigotna kigo jongleu, eiho kum ni jen ihung kigot u ahitan. Eiho phahna chan ahin phahna diuva chu kum ni ngai ahi. Ahinla Kukite tunia jong hi kahatmo e ahilouleh ikigot dan u adihpoi kiti jongle, ikigot dan u hi amaho sangsanga kitam jo, amaho sangsanga kidevelop jo ahitai ti pa hi Kuki chate ilungneo lou diuva jong avelin kahin tem kit in, alangkhat na Zomi Council kalungdong e, hiche Zomi ho hi ipi angaito ham ahilouleh tunia hi Kuki kahipoi ti hi hoitah a sei u henlang, Kuki kasupport lou ding ahi tina khat hi bol chen leu pha ahin, ahinla bol la bol deh lou, ahinla hiche lah a jong hi ivetna ahile tribe jouse kijao kit chu Thadou ho le Zomi ho hi boi umtah mi khat ahiuvin. Hijeh a chu Thadou ho le Zomi ho hin ahithei ahile Kuki nahi nahilou hi test gakibol uvin kati chu. Hichea jong hi akiseina hi gave leu chun amaho hin masanga pat a hiche Zo United kiti pa hi Mizoram a meeting aganei uva chu i MLA ho ahin, i SU ho ahin, agache khom soh kei uva hichea hi YMA ho lamkaina a chu Zo United ihin phupeh u ahin. Zo United hi alamkai hi kum khat seh le kilheh ding ti ahin. Kum khat ahung lhin jou a chu Zo United in imacha aboldoh lou phat na chu Zo United hi koiman akipom jou lou phat na chu Zo United chu kikatna Kuki Zo Council, Council joh a kivaipoh u hite ti ahi. Kuki Zo Council hung kiphu a, tua hi kum khat val jen vai ahin hop uva, amahon vai ahin hop uva hi Zo United toh avaihop dan hi itekah ahile Kuki Zo Council, KZC te hin ichan ham khat na masonna anei u chu. KZC te hin Kangpokpi District jong apha u, Lamka District jong apha u, Chandel jong apha u, muntina hi connection anei tau chu. Zo United ahung kiphudoh a chu ipi boldoh vang, imacha cha ki aboldoh poi kiti jongle kiseikhel lou maithei chu. Hiche pa hi tua hi Zomi hon tosot kit ding, Zomi sunga lamkai ho hi hichea hi lamkai ding ti tohgon ho jong hi anei kit uve. Hiche hi ahithei chana kanam chanpi Zomi ho ahithei chana ilunggel u ikhel phat u ahi. Zomi a state jong kimu pontin district jeng cha jong kimu lou ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile Kolgam hihen Phaigam hijongle Zomi mina hi inam mi chunga khanset, engset ti ho hi bol bol da leu hen inam sung dam thei jo ding, nangho dinga jong nalampiu len jo ding ahi ti pa hi advice neocha kabol nom in. Hijeh a chu ahithei ahile hichea Zomi Council jong hin tua KZC sunga jong hi tribe kikim ahin. Ahile Zomi Council a hi koi koi jao ham tile Kuki sunga tribe ho jouse kijao kit ahi, ahinla alamkai ho hi ivetna hile muntina lamkai ho chu mi lhomcha ahi jeh uva chu alamkai ding umlou hita chu muntina hi lamkai lele jeng dan a hi akimu in, ihet thei diu khat na adang dang vang hi kisei le ilunghang maithei u ahin, ahinla keiho sunga gasei leng, keiho sunga pu khat khotong ja um tah ahin, ama jong hi na miching tah, mipil tah ahin, pu khat khotong ahinla tunia Zomi hon asuh atou a apei leleu, achang le VPC president a jong ahisau, tua jong hi hiche lai lah a hi panmun apeh kit got dan uva hi mu ahi kit in. Hijeh a chu ahithei ahile khahdoh phat ahitai. Imacha Semdoh lou ding ti le hen, na lunghang mai thei u ahin. Lunghanna ding ahipon, adih kasei ahin, imacha boldoh louna ding, organization adang adang phu a, ijat mi phinphin hi akanatna umlou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, hichea atumtuma kivaipoh sanga chu ihina pa hi accept bol a, hoitah a pangkhom leu hen, tunia nangho sehseh in naboldoh jou lou jong, ipankhom teng ule, iboldoh diu ahi ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh a chu, Kuki hi suhkehna ding teitei a tohgon inei lou diu ahi. Kuki ahung keh nini le Kuki sunga tribe um jouse anopsa khatcha i um lou diu ahi. Paite, Simte, Zou, Vaiphei, Thadou, Gangte, Hmar, Mizo, koima anomsa i um lou diu ahi. Ajeh chu hiche ho jouse chu Kuki ahin. Kuki ahung keh nini le koima nomsa i um lou diu ahi ti pa hi kaseidoh nom in, hiche nopsah ding chu inop u ham ahilou vai le, genthei ding inop u ham, hiche chu eiho khut a um ahin, gangthei lam pen a hi pankhom ding dan hi ingaito uva. Tunia Kuki suhkehna dinga tohgon nei jing hon jong agangthei lam pen a nga leu hen, inam sung hi damthei jonte ti hi achaina iga sei thei hintin, tuni Kuki News in ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.